Zdawać by się mogło, że co idzie powiedzieć okole, nie? A dyć są cywilizacje, które koła nie znały. Wiemy jakie, czy nie? No przeca Majowie, Inkowie, Aztekowie, oni nie znali koła. A taki kształt koła, jak sam widzicie z tymi szprychami, to jest najstarszy symbol słowiański. Bo właśnie dziś jest 21 czerwca, to tak też przy okazji właśnie tych prasłowiańskich symboli z takimi szprychami, to jest właśnie symbol słońca, a więc światła, tego co dowożycie. I na pewno znacie bajkę o Piaście Kołodzieju. Wiecie, że to jego imię Piasta przeszła do tego koła, bo to jest Piasta. To jest właśnie te miejsce, które spoczywa bezpośrednio na wale. I tak jak się podziwamy na te koło, one całe drzewiane, to ja zawsze w godu żyłem mechanik, to ja tak się na to dziwą richtig z dużym podziwem, jak ludzie poradzili to po pierwsze wymyśleć, po drugie zrobić projekt, a po trzecie zrobić tak, żeby to fungowało, żeby to się nie rozleciało, żeby to nie było krzywe, żeby to się po drogach, przecież te drogi nie były zbyt dobre, nie były asfaltówki, żeby to się nie rozpadło. No pewnie, że to zawsze rozpadło, sam jeszcze musiał kowa dać obręcz metalową, nie? Ale to jest richtig majstersztyk. I patrzcie, na jednej półkuli ludziska znali koło i umieli je tak pięknie zrobić, wymodelować, a na drugiej półkuli w ogóle tego nie znali i na to nie przyszli. Ja wam jeszcze powiem jedną rzecz. Jak macie auto, to wiecie, co to jest łożysko, a może wiecie, że tam jest łożysko, ale nie bardzo wiecie co. Ja wam sam to muszę padać. To jest kajsiku obsadzone, nie? Jak to jest wóz, to jak to się kręci, to jest drzewiane, no to jakby to się bardzo szybko kręciło, to te drzewo się zapoli. I przedstawcie się, że ludziska dawno temu wynodli łożysko, czyli te miejsce, te łoże, na którym ten kąsek wału spoczywał. Wiecie jak to zrobili? Zresztą było w takich wozach bojowych Rzymian, a u nas na naszych ziemiach też, były to takie kamienne choby rurki albo dwie połówki. No, dzisiaj też jest łożysko dzielone, też jest kamienne we zygorkach, jak dawno były zygorki, niewiele o kamieni 17, to te kamienie to nie są, że na jeden kłodym, drugim czaszkowy, no to były szafiry i rubiny sztucznie wyhodowane, a czasami i prawdziwe, na których te ośki też się balansowały. Także dzisiaj jak się patrzymy na koła w aucie, choćby w takich starych wozach, to się nam zdołą, ale to było pierwsze i patrzcie, jakie to jest piękne, jakby tak iść kaś do jakiej gontyny, do jakiej dawnej świątyni jeszcze przedchrześcijańskiej, to pierwszą rzecz, jaką wy tam będziecie widzieć, to będzie kółko z takimi właśnie szprychami, czyli to te słońce z tymi promieniami. I na koniec powiem wam tak, jak się sprawdzą, czy dziecko jest zdolne, czy ma jakieś, nie wiem, czy ma dobrze w głowie poukładane, to mu każą namalować kółko. I jak one te kółko zamknie, jak ono jest prawie że okrągłe, to znaczy, że się dobrze rozwiją. Także koło miało richtig duże znaczenie. No Piast, Kołodziej, jak się w Tosik nazywał Kołodziej, co my przy nazwiskach, to już wiecie, co to jest i z czego to się bierze.